Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 27 Septanm, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Fitch Rating BB minus i en bon revi pour Sesel, akoz Sekreter Deta Patrick Payet i dir pou anmenn plizyer benefis. Touris ki'n antre dan pei ozordi in ganny en lakey spesyal avek Departman Tourizm alokazyon Lazournen Mondyal pour Tourizm. Osi dan bilten, de Ougande e en Seselwa in kondannen dan en ka lenportasyon kokain. Lasosyasyon Promosyon Lanmitye ant Sesel e Lasin in reafirm lanmitye e langazman ki egziste ant le de pei. Touzour dan bilten, nouvo santener dan pei, Madanm Baudouin, in selebre son 100yenm laniverser yer, Zedi le 26 Septanm. Annou vwar bilten an detay aprezan. Fitch Rating BB minus i en bon revi pour Sesel. Sekreter Deta Patrick Payet ti fer sa komanter dan en konferans lapres pour eksplik benefis en tel revi pour pei ek son sitwayen. Parmi donn konfyans bann envestiser etranze, i permet gouvernman ganny lentere favorab letan i pret larzan aletranze e ki i annan plis larzan pour envestir, par egzanp, dan servis sosyal. Fitch i fer sa revi tou le 6 mwan e pour sa enn, dan plizyer rankont ki'n fer isi e bann lendikasyon ekonomik ki'n gete, lazans Fitch Ratings in vwar ki lekonomi pei pou agrandi par anviron 3% e ki Sesel i annan en plan devlopman nasyonal pour transform son lekonomi pour li vin pli rezilyan, ki son det i soutenab e i annan en plan pour redwir sa det par 50% ver 2029. I annan stabilite finansyel e politik parmi lezot endikater. Pour Sekreter Deta Patrick Payet, sa pozisyon ki Fitch in mentenir, BB minus, i bon pour Sesel, akoz premyerman, gouvernman i kapab ganny to lentere favorab letan i pret larzan aletranze. Letan ou regard, par egzanp, lo kote gouvernman, nou borrowing cost, nou kou ki nou peye lo nou bann det, letan nou pe fer repeyman, parey zot konnen sa i bezwen sorti dan bidze gouvernman. E si ou annan to lentere vreman o, gouvernman pou vwar ki bokou son larzan, koleksyon reveni ki i pe kolekte, i pou al dan peyman lentere. E sa ki vedir i redwir lo bann lezot depans, ouswa bann depans byen servis, ouswa menm lo depans saler ki nou pe donn bann minister, ouswa menm lo bann lenfrastriktir. Touzour lo kestyon lentere, letan en pei pe pey en to lentere favorab oubyen pli ba, i pou reste larzan pour met dan lezot domenn tel ki servis sosyal, e en lentere o i kapab afekte lentere ki labank i donnen. Ou pe pran plis bann reveni ki ou pe kolekte, ou pe pey plis lentere, e sa ki vedir ki ou bezwen pran plis sa bann larzan pour ou kapab pey ou bann lentere lo sa bann loan, e sa i vedir ki ou annan mwens larzan pour envestir dan social services. E osi, par egzanp, letan ou regard bann laspe endividi, si par egzanp lentere i ogmante, i o, i kapab afekte lentere ki bann labank osi i pret bann endividi. En lot pwen pozitif sa revi, i donn bann envestiser konfyans pour vin envestir dan pei. En bon lendikater, ouswa en bon Fitch, en bon rating ki en pei in gannyen, i allow bann investor, pour plis lenvestiser vin dan pei pour invest. E sa ki vedir ou annan plis krwasans dan lekonomi, e i annan plis kreasyon lanplwa pour bann travayer. Vilnerabilite avek sanzman klima i enn bann rezon akoz Fitch in gard Sesel dan sa pozisyon. Me Msye Payet i dir ki si pei i kapab tenir oubyen amelyor lo bann endikater ekonomik, letan Fitch i fer son lot revi dan 6 mwan, pozisyon Sesel i kapab reste parey oubyen amelyore, amwen ki annan en gran sok mondyal, tel parey lepidemi COVID-19. Bann viziter ki'n ariv Sesel ozordi in ganny en lakey spesyal avek Departman Tourizm. Sa i alokazyon Lazournen Mondyal pour Tourizm ki selebre ozordi le 27 Septanm. Premye group touris pour resevwar sa lakey ti bann ki ti'n vin lo premye vol Emirates pour sa lazournen. Good morning, sir. Welcome to Seychelles. You're most welcome. An tou, ti annan 259 dimoun abor sa vol Emirates ki ti ariv Sesel ver 6h40 bomaten. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ek son lekip ti la pour akey sa premye group viziter. Parmi bann keksoz ki Departman Tourizm ti donn sa group viziter ti nouga ek zepis ki tipikman servi dan lakwizin Kreol. Madanm Francis i dir ki sa i anliny avek tenm pour sa lannen ki Bridging Cultures, Building Futures. Nou pe ankouraz zot pour dekouver en pti pe nou gastronomi, nou kiltir, e pour sa rezon ki nou donn zot bann keksoz parey nouga, zepis, pour zot dekouver. Akoz ki nou fer li zis letan i World Tourism Day, me kekfwa nou pa fer li, I don't know, once every month, pour nou montre touris ki vreman nou apresye ki zot pe vin dan pei. Si nou ti ganny sipor bann dimoun dan lendistri pour nou fer li pli regilye, nou pa ti a mind. Nou komemor li pour World Tourism Day pour fer li en pe pli spesyal. Me selman si bann dimoun dan lendistri ti pare pour join nou pour dir, OK, nou a donn sipor, nou ava donn bann pti gift, nou ava met en pti entertainment, why not? Nou fer li en pti pe pli souvan pour selebre tourism, wi, parey nou dir, akoz tourism i nou tou. I pa zis Tourism Department, nou tou nou enplike dan sa lendistri e nou lendistri nou devret pe selebre li toulezour. Apre ki sa group touris ti fini pas atraver imigrasyon e ariv an deor terminal larive, zot ti eksperyans en lot laspe kiltir Sesel atraver lanmizik tradisyonnel. K2 e K3 lannen, nou'n ralanti en pe an term nou larive tourizm. Pour rezon prensipal ki nou konnen pandan sa bann letan, nou'n perdi de trwa airline ki pa ti pe fer sa laliny. E sa lannen nou ti annan de an plis, nou ti annan Aeroflot avek Air Austral osi ki'n arete pandan sa bann letan. Me selman la, as of lafen Septanm, Oktob, zot pou war ki larive pe konmans remonte. Anfet, Oktob is looking very positive. We are plus 6% pour Oktob. E Novanm ek Desanm osi is looking very positive. So pour nou bann dimoun dan lendistri otelye, mon krwar la, zot bezwen konmans met zot pare pour travay dir, akoz la, zot pou konmans war ek bann vol ki pe retournen, nou pou konmans en pti pe pli okipe nou tou dan lendistri la. Departman Tourizm in dir ki tou touris ki debarke lo avyon ozordi pou resevwar sa pti kado. Apard ki lo airport, sa lakey spesyal in osi organize lo lasose isi, Praslin ek La Digue, e osi kot Zarden Botanik. En zonm e en fanm Ougandé e en zonm Seselwa in kondannen pour lenportasyon kokain. Toulede etranze ti antre Sesel an Oktob lannen pase lo en vol Ethiopian Airlines, sakenn avek serten kantite kokain ki zot ti'n anvale. I lo en vol Ethiopian Airlines ki Nadia Birugi, en Ougandé aze 27 an sa lepok, e Isaac Mutongole, aze 39 an sa letan, li osi sorti Ouganda, ti ariv Sesel. Toulede ti ganny entersepte e kestyonnen, e lotorite ti anmenn zot kot lopital pour CT scan, e sa de akize sa lepok ti konfirmen ki ti annan drog dan zot vant. Ti annan lagreman pour fer livrezon sa drog anba sirveyans lapolis, e la en zonm Seselwa, Michael Jean, ti ganny arete li osi. Nadia Birugi in kondann 7 an prizon pour lenportasyon 449.32 granm kokain ki ti dan son vant. Isaac Mutongole, li, in kondann 5 an prizon pour lenportasyon kokain an relasyon avek sa 291.61 granm kokain ki ti dan son vant li osi. Kanta Seselwa Michael Jean, li in kondann 7 an prizon pour son rol dan sa lenportasyon drog ansanm avek Nadia Birugi e 5 an prizon pour lofans lenportasyon ansanm avek Isaac Mutongole. Lakour in ordonnen ki toulede son santans i mars ansanm, alors i pou fer 7 an prizon. Lakour in osi fer lord ki letan ki toule trwa kondannen in fer lo rimann, i tire lo zot santans. Parti United Seychelles in souliny lenportans akse avek lenformasyon Dan en mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Akse Iniversel avek Lenformasyon demen, le 28 Septanm, Prezidan Parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in reafirm pozisyon parti lo lenportans kritik akse avek lenformasyon pour promouvwar latransparans, rann kont e bonn gouvernans. I kontinyen an dizan ki parey ti ganny etabli par Nasyon Zini an 2019, sa zour i souliny drwa sak endividi pour rode, resevwar e partaz lenformasyon, en eleman kle dan laliberte lekspresyon. Dan Sesel, sa drwa, i dir, i ganny proteze anba Sart Seselwa lo drwa e laliberte imen fondamantal dan Konstitisyon e ki lenplimantasyon Lalwa Akse avek Lenformasyon an Zilyet 2018 ti mark en letap mazer pour fer avanse latransparans dan ladministrasyon piblik. Sepandan, i azoute, lapros gouvernman aktyel in lev konsern lo lenplimantasyon efikas sa lezislasyon. Dokter Herminie i azoute ki malgre lentrodiksyon bann zofisye lenformasyon atraver bann departman gouvernman, akse avek lenformasyon ofisyel i kontinyen reste en gro lobstak. E Dokter Herminie i demann gouvernman pour reafirm son langazman anver Konstitisyon Sesel e drwa fondamantal pour lenformasyon, e azoute ki en gouvernman transparan e rann kont i esansyel pour progre e prosperite lademokrasi. E dan kad aktivite Clean Up the World, Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, in organiz en vizit pour bann zanfan lekol Plaisance Primer kot zot Redeem Center Providence. En Redeem Center i en landrwa kot dimoun i depoz zot bann boutey PET an vit e kann pour resikle. Sa aktivite i en fason pour bann zenn kapab pli konnen ki pase dan en Redeem Center e ganny plis konesans lo lenportans resikle. I annan kat Redeem Center lo Mahé, Saint Louis, Anse Royale, Providence e anvil. Ki mannyer pour kolekte e kraz bann boutey PET pour answit eksporte, e teknik ki ganny servi pour kraz kann e konpakte zot. Sa i parmi bann keksoz ki en group etidyan lekol Plaisance Primer in aprann. Sa i en aktivite ki Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, in organize pour sa bann zanfan konn bann prosedir ki deroule dan en Redeem Center avan ki bann kann, boutey PET e an vit in ganny eksporte. Lo kote kot mwan la, kann i sorti, pick up i ale, i sorti isi, i al pran kot Redeem Centers. Apre, Redeem Centers, ordinerman, i dir mwan kantite kann. Nou ale, nou al anmase, ler nou anmase, nou anmenn la, i ganny, kote kot mwan nou pez nou sling pour konnen kantite son kilo. Apre la, manrmay i kraze deryer. Oparavan ti annan kann feray avek aliminyonm. Konmela, lo kote feray in koup plis, nou kapab dir preski tou i aliminyonm. Ganny kraze, ler fini ganny kraze, la sa lakonpannyen li, i eksport son kann. Konpare avek de trwa lannen pase, avek 2024, eski ou pou dir kann avek PET in ogmante ouswa i pli mwens? Ler ou gete, mwan mon annan 10 an dan lakonpannyen. Avan ler ou ti gete, ou kapab dir ti annan plis. Mon pa konnen si la dernyerman, kekfwa dimoun pa pe tro edike avek sa, dimoun pa pe tro anmas parey avan. Bokou sa bann zanfan in dir zot in ganny plis konesans lo lenportans resiklaz. Mon'n aprann bokou keksoz, preski parey konman kraz kann, mon pa ti konnen. Fodre ou konte kantite kann ou annan, kantite ou anmennen, parey boutey PET, ou bezwen separe pour ou kapab konnen ler i pou kraze, konman i pou kraze. Eski ou panse bann vizit koumsa i merit fer ase souvan? Wi. Mon'n aprann konman pour pran bann boutey ki nou pa bezwen servi, nou anmenn laba kot Providence Redeem Center, epi pour nou recycle. Eski ou war sa pou ed ou dan ou ledikasyon sirtou? Wi, parey pour ede netway nou lapropte kot nou lakour, dan lezot landrwa dan semen. Msye Joseph i dir ki in satisfe avek partisipasyon bann zanfan e zot a kapab ankouraz lezot pour anmas zot salte pour byennet nou lanvironnman e osi ganny en reveni. Zot kapab konpran ki mannyer recycling li menm i deroule. OK? Akoz i pou ed zot, kot zot kapab gard zot lanvironnman prop, demen si zot a pase dan semen, zot kapab war PET, kann, glas, zot a konnen pour dir sa si mon anmase, mon pou ganny larzan avek. I kapab ed zot, i pa ed zot zis lo kote larzan, lo kote netway nou lanvironnman osi. Lo kote PET ek kann ou pou ganny ou 50 sou, apre glas zot pe pey 1 roupi sak redeem center. Selman, ordinerman, i dir ou lo kote PET, bann dimoun i ganny demande pour PET, si ou kapab anmenn PET prop. Akoz si ou pa anmenn PET sal, redeem center pou refize. Sa i premye aktivite parey ki LWMA in organize e i annan plan pour fer plis aktivite parey dan lavenir. E sa wikenn, Sanmdi e Dimans, i kanpanny netwayaz Sesel. Dimoun pe ganny ankouraze pour fer netwayaz otour zot lakour e pour al zet zot bann gro salte lo landfill. Pour bann salte ki'n triye, klasifye, larantre lo landfill pou gratwit. Lasosyasyon Promosyon Lanmitye ant Sesel e Lasin in reafirm lanmitye e langazman ki egziste ant le de pei. Sa i a lokazyon konferans ki zot in fer pour fet 75yenm laniverser fondasyon Repiblik Popiler Lasin. Plizyer envite ki ti enkli Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Chargé d'Affaires Lanbasad Lasin Sesel, Lider Lopozisyon, Depite Sef Egzekitif, Chairman Lasosyasyon Lasin e Lasosyasyon Promosyon Lanmitye Sesel Lasin, manm kominote Sinwa e zanmi Seselwa ti'n vin asiste e partisip dan sa konferans. Ti annan prezantasyon lo legzistans e fondasyon lanmitye ant Lasin e Sesel, parmi plizyer lezot. Chang Sam and Chang Man worked for the Lanier family initially, and both became owners of land, the former at Mare aux Cochons and the latter at Upper Forêt Noire. Chang Man married Hermance Victor and settled at Port Glaud, where he opened a shop. Another early example of marriage between the Chinese and Seychellois is that of Ah Kong, Chang Kong. He married into the Cecil family on La Digue. Chargé d'Affaires in met lanfaz lo korporasyon e lanmitye ki egziste ant Sesel e Lasin pandan plizyer lannen depi lendepandans ziska ozordi. Since the diplomatic relations established 48 years ago, the friendship between China and Seychelles has become a model for sincerity, equality, solidarity, and cooperation between countries. Anbasader Vivienne Fok-Tave i Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer. China's role as a major and reliable bilateral partner has been of paramount importance for our development as a nation since our independence. As a small island developing state, Seychelles is very much appreciative that China does not accept the distorted criteria of GDP per capita used by the OECD to determine who qualifies for official development assistance. China's contributions to key projects are lasting symbols of its commitment to Seychelles' development. Ansyen Vis Prezidan Vincent Meriton i Chairman Lasosyasyon Promosyon Lanmitye ant Sesel ek Lasin. The Association for the Promotion of Friendship between Seychelles and China is committed to playing a role in this partnership, fostering closer ties and ensuring that our collaboration grows even stronger. Through a series of cultural and people-to-people exchanges, we have strengthened our ties, fostering mutual understanding and respect. The association has facilitated numerous visits and educational programs, enriching our communities with diverse cultural experiences, notably city-to-city partnership, which has paved the way for deeper cooperation and shared growth. Nou konferans i en temwannyaz nou langazman pour servi konman en platform vibran pour selebre e amelyor nou lanmitye ki la depi lontan. Atraver bann zefor kolaboratif, nou kontinyen pour batir bann pon ki pou konekte nou pep, pour batir bann fondasyon pour en lavenir pli prosper nou de nasyon. Mon ti a kontan envit plis dimoun pour zwenn nou lasosyasyon, pour kontribye e fer en pli gran lenpak e eksplor nouvo lide kooperasyon ki pou benefisye nou de pep. Servis fineray konpoziter, santer e mizisyen Seselwa, Gaultier Farabaud, pou fer demen 10 er bomaten, Katedral Immaculée Conception. Sa servis pou an direk lo SBC 3, eskiz mwan, e i pe fer an kolaborasyon avek Toolbox. Glacis i ganny son premye santener, sa i Madanm Merilia Baudouin, ki ti selebre son laniverser 100 an yer, Zedi le 26 Septanm, pandan en pti seremoni ki ti fer kot rezidans son belfiy La Gogue, dan prezans son fanmir. Madanm Baudouin ti ganny diferan kado. Happy birthday to you. Happy birthday. Se koumsa ki Madanm Merilia Baudouin ti selebre son 100yenm laniverser. Madanm Baudouin i sorti dan en fanmir de zanfan e se zis li ki ankor vivan. Depi lanfans, Madanm Baudouin in reste Makabe, obor kot Lasapel Sen Zak, kot i ankor pe reste ziska la avek son pti zanfan Clifford Boboche, ki osi son carer. Madanm Baudouin ti annan en garson ki'n mor. An tou, i annan wit pti zanfan, kat fiy e kat garson. Pandan en pti seremoni kot rezidans son belfiy La Gogue, antoure avek son bann fanmir, Madanm Baudouin ti ganny diferan kado. Parmi sa bann kado ti enn sorti kot Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan e ti prezante par Direkter Zeneral pour Zafer Kominoter, Denise Clarisse, e osi lezot kado ofer par Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter. E Madanm Baudouin, tre salere ozordi, ek son lafanmir, nou pe zwenn zot. E parey nou konnen, i ganny 100 an ozordi. E i zwenn sa group santener ki nou annan dan pei. E pour nou, nou swet li tou de boner, tou de bon, parey nou dir, pour ou kapab asire ou viv en lavi, ou ariv sa distans, ou toultan annan bon konvivans kot lakour, ou viv ansanm antre fanmir e kontinyen partaz lanmour. E mwan lo mon kote, mon pou prezant Madanm Baudouin avek pannyen ki sorti kot Prezidan. Ok, mon a zis prezante, akoz pa pou kapab tonbo. Kantmenm Madanm Baudouin pa kapab bouz partou lo li menm, in kapab donn glwar Bondye atraver en sanson, Tou laglwar i pour Zezi, e osi en lapriyer lapresyasyon. Tou laglwar i pour Zezi, pour li tousel. Tou laglwar i pour Zezi, pour li tousel. O mon Zezi, pardonn mwan mon lofans. O mon Zezi, pardonn mwan mon lofans. O mon anz gardyen, o mon anz, o mon anz, pour tou mon bann pti zanfan, bann zanfan dezobeisans, zot paran deryer mwan. Mersi papa, mersi manman, mersi tou mon bann pti frer, ser ki la avek mwan ozordi, papa. Mersi, mon lev mon lanmen anler ou menm Dye ki'n met nou la. Mersi. Sesel i akeyir en lot santener lo son lalis ki fer 12 an tou. Ebyen vwala, sa reportaz lo laniverser 100 an Madanm Baudouin in anmenn nou a lafen nou bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Henrico pou prezant ou avek nouvel sport dan en pti moman. Bonswar e bon wikenn.